sa mga pangenot na istorya. 42 na estudyante sa Albay Central School na hilinganin Saint Thomas can hand, foot and mouth disease. Eksperto sa salud may abiso. Lalaki gadan kan man laban sa otoridad. Tulong pag-iriba na may mandamiento di aresto na kadulag. Saro gadan anong lugadan sa magkakasway na diskwido sa Camarines Sur. Asin labi sa 400 na kapulisan na nagpasairarom sa mandatory courses kan PNP. Nagraduar na. Maray na hapon, Biyernes, Nobyembre 18, taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga istorya ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Ligaspi. 42 na estudyante sa sarungpang publikong eskwelahan sa siyudad ni Ligaspi na hilinganin sintomas kan hand, foot and mouth disease. Eksperto sa salud nagtaunggiya nga ni makaibitar sa nasabing helang. Ma-report sila Arnie Miranda. Ulita iguang pigkundusir na medical mission sa Barangay Buragui sa siyudad ni Ligaspi ang Ligaspi City Health Office ang residenteng si Nanay Sara da ipinalagpas ang tsansa na mapacheck upanan sa iyang duwang aki asin maparisitahan ni bitamina nga ni mapabaskogan sa lod kan mga ini. Handal kaya siya urug pang padagos ang paglakop kan hand, foot and mouth disease o HFMD sa probinsya. Istorya ni Nanay Sara kan nakaaging taon tinamaan man in HFMD ang sayang 3 anyos na aki. Nga lasda siya, hulita matubis man siya sa iyang mga aki. Kaya ang unyan, mas nagdodoble ingat pa daa siya. Pinailing ko siya sa skin clinic. Sabi po ni, so sa, ano yan, sa skin clinic sa Albay. Sabi daw po, foot and mouth disease daw po yun. Isa duwa ko daiman, pati sa mo daiman. Ang sabi lang sa kuya, duman sa skin clinic, ang mga ano da, ayos na ng paglababaga. Tapos ipagbalad kay Maray, tapos ang sapatos, ipagbalad pagkatas gamiton. Sa Albay Central School, uminabot sa 42 na estudyante ang tinamaan kanasabing helang. Sigun sa pamayokan eskwelahan, total na 42 na estudyante ang nahilinganin sintomas kan hand, foot and mouth disease alagad paglilinaw kaneskwelahan, bakupay ni Gabos kumpirmado. So siguro kaya nga ni Daiman gayud talaga hinagalat ni Sudakulon kasi we have 2,707 students. Ini po na 40 na reported may mga with symptoms po ito. Bako po ini confirm cases Gabos. Kakakapira lang po digdi ang may medical certificate na nagpailing sa doktor. So bako man talaga siya. Kaya lang pinalista sa mo sa may symptoms. So dugang panikaritero, dai naman nagralaog sa eskwelahan ang mga estudyanteng tinamaan kanhelang. Sangon yan, naka-blended asin asynchronous learning ang 42 na estudyante magi na nagkapirang klaseng apektado. Pig-asigurar man ni Karitero na malinigan sa indang eskwelahan, huli tauro aldaw man sinda nagdi-disinfect, katuwangan mga magurang. Ini pong mga aki na ini, bako po ini from all over Ligaspi. Oh, kasi may taga first district di second and third district di sa mga aki min ini. And na-inform mi po through our GC kung anong dapat gibuhon kan mga parents and we suspend na po sa klase talaga. So ito pong nag-inform sa mo na igwang arog ka aning case, sinuspend mi po sa klase. Pero suspended sa school. Pero po ongoing sa klases nila, blended po sila. Sigun kay City Health Officer Dr. Fulbert Hiliego, daima na dapat ikhandalan publiko urug na sa nasabing helang. Paliwanag kan doktor, sarong viral infection and hand, foot and mouth disease, kadaklan sa pigdataman kaini ang kaakian. Nararahay man sa natulos ang tinamaan kan HFMD makaliisan pirang simana. Because this can be transmitted by direct contact and then indirect contact. Sa direct contact, yung mga bata na meron din, yung mga blisters, pwede silang maulakitan from their respiratory droplets, yung oral mucosa na may mga lesions, and yung mga sa blisters sa kamay, pwede yun makapag-cause ng paghawa or galing sa palikuran. Kabali sa mga sintomas kan HFMD ang pagkakaiguanin kalintura, butlig-butlig,
pamamantal, asin kawaranin gana sa pagkakan. Hindi kadalasan yan, kumakalat yan pagka summer, mainit yung panahon, kulang sa paligo yung mga bata, and or sa early autumn or sa atin, taglamig. So there's a chance talaga na magkalat sila. Sarong epektibong paagi nga ni maibitara na nasabing helang, iyo ang tamang paglinig sa diri, urug na kunggikan sa kubeta. Rual daw na pagkarigos, pagpalong nin kuko, asin pag-iwas sa pagkapot nin maating bagay, asin kumplituhon ng God, an immunization kan kaakian. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Laorni Miranda. Lalaki gadan kan manlaban sa otoridad, tulupang pag-iriba na may mandamiento di aresto, nakadulag. Ma-report si Nomer Corporal. Dead on the spot ang sarong lalaki matapos na makipagribayan ng putok sa otoridad. Pasado las 8 ng aga kan Huwebes, Nobyembre 16 sa Barangay Tigbaw, Kasiguran, Sursogon. Sa impormasyon, maserbi ko taning warrant of arrest sa tulong persona na may kasong panggagadan sa nasabing lugar ang kapulisan. Alagad pag-abot sa lugar, tulos subot na nagpaputok ang nagadana si Cesar Groyon Jr. Nakadulag naman ang tulong persona, nasisirbi ang kutaning mandamiento de aresto na pag-iriba ni Groyon. Akong napangangapudan po kami, ma'am, ano po, sa paagi man po kang publiko. In kaso po, may mga aram po kamo na mga tao po na may mga mandamiento de aresto. Kung pwede po na, ano po, ma'am, mapaabot po sa mo, tangarig po ma-serve sa po ang warrant sa inda. Po, as in po, maglikay po permi, syempre, mga araw po kaning mga insidente dito po aram. Saro naman po digdian mga involvement po sa mga illegal na activities po para po makaiwas po ang mga tao na araw po kayo makasuhan, makulong. Nakuaman sa posisyon ni Groyon ang duwang badil, as in bomba na nasa loob ang bagkay ni. EOD po ng Sursogon. Duman po na hiling po ang duwa po na 45 caliber na may duwang loaded magazine, as in may sarok man po na hand grenade, and mga iba-iba pong mga basyo po sin bala. Pigtutubudan man kang otoridad, nakabali sa rebelding grupo si Groyon matapos natabangan na makadulag ang tulong sospek. Sa presente, padagos pang pinagigibong manhunt operation kang otoridad, ngani natulos na madakop ang tulong sospek. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Labi sa 400 na kapulisan na nagpasairarom sa mandatory courses kan PNP, nagraduar na. May istorya si Maria Lorenzana. Bentahe para sa maduwang dekada ng pulis na sinda Police Master Sergeant Joel Banculado asin Police Senior Master Sergeant Elena Sababan ang mga nagunong bagong kaaraman gikan sa mandatory courses na pig-oopresir kan Regional Training Center 5. Sa siring kiyang paagi, mas magiging mahiwas padaaan sa indang maiaambag na serbisyo. Public Safety Senior Leadership ang kinuang kurso ninda Banculado asin Sababan. 11 bulan man ninda ining pigklasehan. Asin kasubagong aga, dagos na sindang nagraduar. Tulad ng sa sinabi ni classmate, kahit matagal yung klase namin, almost inabot kami ng 11 months kasi marami tayong pinagdaanan, nagkaroon ng eleksyon. Maraming recall tulad ng mga activists na sa Naga, nakasali din kami. Subalit, laking tuwa pa rin namin kahit matagal, natapos namin ang klase ng matiwasay at tuwang-tuwa ang lahat na bats. Happy po kami ngunyan. At least po in 11 months, more than 11 months ma'am, nakagraduate kami and naging successful po ining occasion ngunyan. Sigon kay Police Chief Tactics Police Master Sergeant Ryan Generesas, Pamayokan Regional Training Center 5, 478 kapulisan ang nakabalas sa graduation ngunya na bulan. Gikan ang mga ini sa anom na probinsya kan Bicol, magin sa luwas kan rehiyon. Halo-halo ito kasi ito yung tinatkaya nga ito halo-halo. Ito yung mga mandatory courses na hindi sila pwedeng ma-promote without this course. Ito yung pinaka-requirements for promotion. Okay? Not only in promotion but enhancement sa kanila. Okay? Itong mga mandatory courses. Kaya nga ito inabot ng almost 11 months, the same ng ating recruit na nag-graduate na sinbagsik.
113 mga kabaling pulis ang nagpasairarom sa Public Safety Senior Leadership Course. 316 naman nakapulisan ang nag-agi sa Public Safety Junior Leadership Course. Mantang 59 naman ang nakagraduar sa National Support Unit na gikan pa sa Luascan, Bicol. Okay, sa mga graduate natin, ang masasabi ko lang, good luck sa panibagong journey nila. Sila ay babalik sa kanilang unit para ipakita nila yung kung ano yung natutunan sa loob ng training center. Oh, balik na naman sila, sabi nga, return to unit sila, return to respective unit para ipagpatuloy nila yung kanilang duty sa kanilang unit. Then magamit din nga, sabi ko kanina, magamit nila na yung mga natutunan nila sa Regional Training Center 5. Sa nasabing kurso, 80% ang online class, 20% naman ang aktual o face-to-face learning. Obheto ka na sabing mandatory courses na maihira sa kapulisan, ang dakulang importansya kan leadership training, na syertong magagamit kan mga ini para sa saindang promosyon. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Saro gadan anum lugadan sa magkakasuway na diskwido sa Kamarinesur, asin labi sa sanggatos na individual na nagpasairarom sa training dapit sa pag-uuma padrino ang TESDA asin DAB call na graduar na. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong kanagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Saro gadan tulo rido sa magkasuway na diskwido sa tinampo sa Nabwa, Camarines Sur. Ma-report si Nomer Corporal. Sa mga litratong ini, mailing ang duwang lalaking nakabulag taasin duguan sa gilid tinampong sakop kang Barangay San Roque, Nabwa, Camarines Sur, pasado alas 6 kasubanggi. Sa impormasyon, lunad kan sa indang motorsiklo, gikan ang duwang biktima na sinda Sonny Villa, 45 anyos, backride na si Noel Bona, 43 anyos sa sentro kang nasabing banwaan, asin pauli na sa Barangay La Purisima, kan mabangga ning tricycle na pigmamaneo kang 25 anyos na si Efren Manjares. Sa kusog kang pakakabangga, luminasik ang mga biktima, asin harus marunot naman ang motorsiklo kang mga ini. Kita po ba kaya after ng pandemic, nagdadakol na ang eskwela, nagdadakol na po ang mga biyaherosta. So actually po, nangyayari man lang po pagbandang mga alas, kung ano ta, mga
si mga rush hour po, dyan po nagkaka-aksidente. And minsan po, kung maoran po, mas lalong nagdadakol ang chances and risk po ng mga aksidente na ni. Kaya iyo po iyan siguro na mga nagmamadali po sinda, makauli sa harong ninda, kaya lang sa di inaasa ang pagkakataon o kwasindang na may met na aksidente po. Pasado alas 9 namang kasud mang aga, pigaragapan mang kampersonais kang BF Pinabua ang sarong lola. Makalis na mabangga ning sarong delivery truck sa Barangay San Antonio kang parehong banuaan. Sa impormasyon, nagpurbar ko tang magbalyo sa ibong natinampo ang biktima. Alaga day na reparo ang papaabot na truck. Tulos man ining tinawa ning first aid, huli sa sinapong lugod sa payo, asin pigdara sa ospital. And iwasan ta po si mga pagtawid tang pabigla-bigla sa may mga motor po dyan na mga naglulusot po bagang mga motor. Yan po minsan nagkakausama ning aksidente. So si mga nag-overtake ta, si mga darakula kang sasakyan, syempre nagkaka-traffic. So si mga taradit po, nagmamadali po sinda minsan dito sa side and then sa overtaking lane. Kaya po, dai po kita basta-basta magtawid sa mga mayong pedestrian lanes po. Patanid kang otoridad, magbalo ng gading labing pag-iingat, nga ni makaibitar sa diskwido. Urog pang malas ang tinampo, huli kang sunod-sunod na paguran. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Numero Corporal. Tulong persona naman sa Sangay, Camarines Sur, irido kan madiskwido sa piglulunadang motorsiklo. May report sila Arnie Miranda. Irido ang tulong persona kan maaksidente sa tinampong sakop kan nato Sangay, Camarines Sur alas 7:29 nin aga kasuudma. Sa impormasyon, lunad kan sa iyang motorsiklo pasiring kuta sa highway si Mariano Umbaw asinan sa iyang backride. Alaga dai nante si paran kan padangadang na motorsiklo na pigmamaneho naman ni Virgilio de los Santos ang motorsiklo ni Umbaw na nauli sa nasabing diskwido. Naghahanap ng witness ang PNP ma'am dun sa pinangyarihan kitong ano, pero may ano, may initial naman nung na resultang sa mga IOC kasi ma'am papaluwasan itong motor ni Virgilio duman sa pinaka primary road. Ibig sabihin ma'am, pag maluwas ka po baga ma'am, pag bago ka mag-executing kung malaw ka sa sarong ano, hiliin mo na left and right kung may papaabuton. Kaya lang ma'am, pag siguro ma'am baka data na ano na mabilis man si ano, mabilis si dalagan kini yung ano motor ni Virgilio de los Santos, dahil siya nakapreno kaagad, kaya siya po sinagbangga. Maswerteng minor injury sana ang sinapokan mga imbueltong persona na tulos manapigdalagan sa pinakaraning ospital. Darag po kaya na yan po kita sa tinampo, siguro doon po ano, proper PPE, may helmet, nakapantalon, kung ano pong ano kang sa tuwing LTO, magdaraning lisensya, at yung dapat tao ka mo magbigay sa sending mga dalan, ano po. Sa presente, nakaluwas na sa ospital ang duwang driver. Mantang nagpaparahay-rahay pa ang backride ni Umbaw na binistong si Maria Cristina Umbaw. Ano kayo ma'am? Maurulay ma'am po sinda ma'am kung anong kadaklan ma'am sa mga experience niyo sa vehicular accident, sa traffic accident. Yan po baga ma'am, dahita man yan, dahil yan tinutuyo. Mga kuwa sa offense, mga dahita man yan inahagad, aksidente nga ni. Kaya pigano, tinatawan ma'am yung ano na mag-urulay sinda kung ano. Pagirumdum ka notoridad, urog na sa mga motorista, magbalon pirminin labing pag-iingat asin maging disiplinado sa dalan. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, La Arnie Miranda. Labi sa sanggatos na persona na nagpasairarom sa training dapit sa pag-uuma, padrino ang DA Bicol asin ang TESDA, nagraduar naman. May istorya si Mariel Lorenzana. Sa kamaawatan na mapabaskog ang sa iyang kaaraman sa agrikultura, dai nagduwa-duwa si punong barangay Harold Benvenuto kan Padang Legazpi City na aprobitsaran ang pig-oopresir kan TESDA asin Department of Agriculture na mga dugang kaaraman sa pag-uuma sa paagikan programang Rice Competitiveness Enhancement Fund Farmers Field School o RCEF-FFS. Para kay Benvenuto, bilang opisyal sa barangay, mas dakul na kaaraman, mas mahiwas sa serbisyo publiko ang sa iyang maitatao. Bilang ama ng mga maralita, mahirap maging isang leader kapag hindi mo alam ang nararanasan ng mga sektor sa iyong komunidad. So this is important for me to have more understanding about the sector of the agriculture and to improve and implement more programs
that could benefit the welfare of our farmers. Sinda Nanay Emma at si Nanay Remedios na tulong dekada ng paraoma, inaprobitsaran man ang nasabing programa. Bentahe kaya para sa inda na manoodan ang modernong teknolohiya. Sa mga challenges na inagyan me, not today, you come today na nakatapos ko kami. And dahil mo sa experience ko ang namamahingin. Naupudan ko din din sa kabot na dahil ko pa naupudan. Nito niya ni Apuda, dakul na akong siglawan na training. Pero igwap akong naupudan din din. Kabale sinda Benvenuto, Nanay Emma at si Nanay Remedio sa 148 estudyante na nagraduar sa Irarumkan RCEF FFS kan Department of Agriculture as in TESDA kasuodma, naginibo sa siyudad ng Legazpi. Agosto ngunyo na taon kan ipaisirarum sa training as in practical skills ang mga kabaling estudyante na nagraduar sundo kan Nobyembre 10. Sigon kay Lindy Grace Ala, School Administrator as in Registrar kan Goodgrass Farm, obheto kan programa na makapagtaon ng dekalidad na training as in practical skills sa mga estudyante pag-abot sa agrikultura. Ini po kaya, bako siya national certificate. Pero po, sa Romangila yun siya yung training certificate na accredited ni TESDA. Magagamit man po gila yun yung dahilan kung igwang mga graduates ta na muya mag-abroad, still tigo honor ni sa abroad ngata. Kasi po, training certificate siya and with special order man gila yun siya ni TESDA. Gikan ang mga estudyante sa Barangay Pawa, Padang, Mataanag, Buyuan, Mabinit at Sinbigaa. 76 anyos ang pinakagurang na estudyante, 19 anyos naman ang pinakaaki. Sabi na, kung warang rice farmer, kung wara kitang parauma, ano ang kakaunan ta? Kaya nga ni po ako, bilang sa Romanahoven pa, naghihikayat ako na magkaigwa or mahinggan nyo ang mga kaakian kapangunyan na mas mag-engage sa agrikultura. Ta, paano na sana sumaabot na henerasyon, maabot na mga panahon? Inina ang ikatresing batch na nagpasairarom sa Rice Competitiveness Enhancement Fund Farmers Field School Padrino Antesda as in Department of Agriculture. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak, Bicol. Antes po kita magpaaram sa satuyang programa, maawot mi pong magpaabot nin maugmang kompleanyo sa samuyang reporter na si Nomer Corporal. Asin 37 dias na sana, Pasko na. Ako si Jenonyes. Salamat.